Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, nasaba pammase nennia apatiroang simatana Puang Allah Ta'ala, pada engka mosiki hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, rigau engkata pada purasi pasilennerengi seddi pakkasiwiang battoata, iyanaritu sempajang mangaribitta nasibawai berjama. Iyanahe pappinyamenna Puang Allah Ta'ala parellu simata isukkuruki. Iyanaritu pappinyameng ri tujunna wettue. Kesempatan umur, kemudian kesehatan. Maega rupa tau naseng Nabitta lalai untuk sukkurukiwi ye duae pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, yaitu as-sihah, adisi-disingeng, wal faragh, ya, kesempatan, iyarega wettu, ya, umuru. Sehingga mudah-mudahan kita senantiasa mensyukuri nikmat Allah ini untuk ipakkeguna wettutta nennia adisi-disengetta untuk simata papole deceng, makkasiwiaki ri Puang Allah Ta'ala nennia mappodecengki lao ri padatta rupa tau. Nennia simata tanrellupai ritu bacangengngi nennia makkiringengngi salawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkai mancaji akkacuereng sukkuta ri tujunna asalamakengnge ri lino, lebbi-lebbi paha asalamakengnge matti ri ahera. Jamaah magrib, sininna umma selleng malebbi engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narampei Nabitta ri lalenna seddi haddese'na. Ri makkedana ritu, "Asy-syaikhu ala hubbi ithnataini, tulil hayati wa kasratil mali." Naseng Nabitta, iyaro tomatoae, nakenna manenni ro kapang. Ala hubbi ithnataini. Ya. Dia selalu cinta pada dua hal. Ya. Tuli engkai ritu pappujinna ri duae sewwa-sewwa, tulil hayati wa kasratil mali. Iyanaritu napoji malampe umuru'e nennia mega waramparangnge. Ya. Kenapa yang disebutkan di sini orang tua? Ya. Artinya, walaupun umur kita sudah tua, tette iyaro pappujie ri tujunna umuru malampe'e nennia waramparangnge tuli engka. Ya. Dan memang dalam hadis lain juga Nabi menyampaikan bahwa degaga perbedaanna tu tomatoae sibawa tau maloloe. Ri tujunna pappojie waramparangnge dan termasuk malampe nawa-nawa. Bettuanna mannawa-nawa ni tu ko 50 ni, 70 ni taung umuru'ta, makkeda mupi, "Eh, Puang, palamperiakka umuru'ku." 70 ni taung, melo mupi palamperiang umuru'na. Iya. Apa idi malolo-lolo mopa. Jadi ero yaseng alewe seddi mupi malolo, tapi dito jana wedding macigau malolo umuruna. Ya. Yaseng malolo umuru'ta, wajar ko makkedaki palamperi umuru'ku, Puang. Pada-pada tomatoatta, sudah kepala lima mi semua kuliah. Ya. Ya, wajar ko maloloki malampe umuru yellau. Macoani umuru e, tapi itulah yang dikatakan Nabi bahwa ternyata orang tua itu tetap harapannya adalah panjang umur dan juga tetap berusaha untuk punya banyak harta. Ya. Dan memang terkait ritujunna riasengnge waramparang, memang Allah yang menjadikan nikmat. Ya, dijadikan indah itu harta terhadap manusia. Ya, gangkanna ipuji. Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal qanatiril muqantara wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth." Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa wal banin. Allah yang menjadikan indah kepada manusia itu, ya, mappuji ritujunna ritu makkunraiye. Ya, tentu baineta. Kemudian wal banin, anak-anakta. Ya. Wal qanatiril muqantarah, waramparang mega. Wal khailil musawwamah, kuda pilihan. Wal an'am, hewan ternak. Wal harth, sawah ladang. Ya, Puang Allah Ta'ala pancaji, ya, makanja, gangkai puji. Ya, naiyakia waramparangnge iyanaritu ujian. Ya, jadi ujian untuk kita. Termasuk anak-anakta ujian tu. Ya. Jadi naujiki Puang Allah Ta'ala, nawerekki waramparang. Naujiki, nawerekki wija-wija. Dalam surah At-Taghabun, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Jadi, waramparammu tu mennang, wija-wijammu fitnah. Ya, bettuanna ujian. Ujian. Ya, jadi mappammula idi maloloe umuru'ta, gangka macua, macuae umuru'ta, selalu menjadi ujian. Ya, selalu menjadi ujian. Ya. Naiyakia narekko macuani umuru'na tauwe, na terfokus mupa ritu hidupna untuk waramparang, bahkan de' napaja mello malampe umuru'na, itu bisa melalaikan kita untuk beberapa hal. Ya, ko macoconi umuru'e, natuli okko mupi atutungnge ri lino, waramparangnge nawa-nawa, ya, maka susah untuk mendapatkan manisnya iman. Ya, marejjingngi lolongnge iyaro cenninna yasengnge teppe'. Termasuk susah memperoleh salat yang khusyuk. Ya, maconi umuru'e tuli mappikkiri lino mupa. Sibuk mupa naurusu jama-jamanna bisnisna. Padahal nissenni alena makkeda umur 60 ke atas itu ya kada bonus. Bonus. Artinya, yaleki wettu malampe supaya makkaresoki untuk amala, amala ri suri monri. Ya. Nah, jadi itu tadi. Ya, kalau kita masih menyibukkan diri terhadap pekerjaan, ya, bukan saja orang tua, malolo umurutta na terlalu tinggi cinta kita pada urusan dunia, itu susah untuk memperoleh salat yang khusyuk. Ya. Kemudian hati yang kasar, tidak lembut. Ya. Jadi, maega tu pengaruhna linoe, lalenna watakkaleta. Ya. Ya, naekiya de' napaja ero yello to malampe umuru'e. Ya, de' napaja yello. Meskipun ujian, tapi kita tetap untuk memohon kepada Allah ilamperi umuru'ta. Bahkan de' naweddikki ritu yello ammateangnge. Ya, tidak boleh kita memohon kepada Allah, "Eh, Puang, tapamate na'." Jangan. Ya. Dalam Sunan Ahmad, ya, makkedai Nabitta, "La yatamanna ahadukumul maut." Aja lalo nangka ri sala sewwamu tu menang, ya, nellong alena mate. Eh, Puang, mate bawang. "Lidurrin nazala bihi," ya, siapa tahu engka ri pallawangetta, padatta rupa tau nakenna paccoba, atau "lidurrin asabahu," ya, nakennai sussa kasi. Wih, nakennai paccoba. Wih, naseng cauna Puang tuo, pamate bawanna. Itu tidak boleh. Tidak boleh. Ya, makanya kita disuruh sabar. Ya, Allah itu memberikan solusi dalam hidup ini. Kemudahan. Ya, "Inna ma'al usri yusra." Jadi, ko engka naseng alena, we, maladde-ladde seddi paccobata, Puang. Ya. Ya, maka yakinlah bahwa Allah senantiasa memberikan petunjuk dalam hidup ini. Ya, untuk jalan keluar. Ya, makanya orang yang mati bunuh diri itu karena sudah tidak sanggup menanggung beban hidup, itu dilaknat. Ya, aja lalo nangka ri pallawangetta kue. Ya, tomatoa putus cinta. Weh, melo bunuh diri. Jangan, kalau tidak ada di Pangkajene, cari di Allakuang. Ya, jadi dunia ini tidak selebar daun kelor. Jangan sampai persoalan yero makkedaki, weh, tidak bisa maka hidup. Hah? Ya. Jadi kalau ada yang dicoba, diuji oleh Allah berat, ya justru sabar. Ya, sabar. Karena tidak sembarang itu orang yang dicoba, diberikan kecobaan. Ya. Nayakia, namanya juga manusia, kadang-kadang kita mengeluh. Ya, meskipun mengeluhnya kita juga punya aturan. Ko engkaki mengeluh, maddarari, ya, maddarari. Degaga wedding yonroi simata maddarari, sangadinna okkomi Puang Allah Ta'ala. Akko pole taseng aleta makkeda cau tongenna Puang, maka kita juga memohon kepada Allah, beri petunjuk. Tapi bukan memohon makkeda pamate bawanna Puang, tidak. Ya, maddarari ki pale, okkoki Puang, maddarari. Ya, insya Allah, ya. Kita diberikan kesabaran, kemudian Allah tunjukkan jalan keluar. Ya, makanya kita dianjurkan itu berwisata, keluar jalan-jalan. Ya, rekreasi kah? Ya, jokka-jokka. Ya, bahasa anak-anakta makkeda healing-healing. Healing-healing. Ko na Sidrap, jangan maki keluar kabupaten, di Sidrap. Lihat-lihat pemandangan, gunung. Ya. Kalau bosan maki di data, liwe-liwe ki Pare-Pare, mita-ita pantai. Apa engka mato pantai ta ku Pangkajene, degaga waena. Ya toh? Makkedaka, engka pale pantai ko Pangkajene Sidrap, baru-baru ku engka ro ku me pantai. Oh, ternyata memang namanya pantai kering, degaga waena. Apa namanya itu pantai pangker mi. Ya. Pantai kering bettuanna. Tania apa ko Sengkang, engka pantai tapi sungai. Ya, pantai sungai, pantai Paddupa. Ya. Ya, ada ji lautnya tapi ke siwa pi. Ya. Ya. Jalan-jalan keluar. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna ardi wasi'ah." Ya, sesungguhnya bumiku itu luas. Loki jokka-jokka. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Allazi ja'ala lakumul arda zalula." Allah yang menjadikan bumi ini mudah untuk dijelajahi. Nah, bettuanna mudah dijelajahi ini bumi yang luas. Akko loki lo mabela aja na tama laleng. Angojekki. Ya. Abbentorki. Toh? Ya, atau mate katasiki, ya aja na tenange. Akkapalaki. Mau cepat sampai, ya, akkapala luttuki, oh, pesawat. Ya, jadi Allah yang jadikan bumi ini mudah dijelajahi. Zalula. Famshu fi manakibiha, maka kunjungilah pada setiap sudut bumi ini. Jadi itu jokka-jokka itu ko engka duita, itu bagian daripada perintah Allah. Jalan-jalan. Di wisata. Tapi de naga cau kanjai, ya, wisata religi itu adalah umrah atau haji. De naga cau kanjai. Ya, de marigaga ibalu-balu sipue galungnge. Iya, iya, sipolo galungnge, ya, atau sepeta sawah atau kebun kita untuk, dan memang Nabi mengatakan tidak ada tempat yang boleh kita paksakan diri kita, dalam bahasa kasarnya dipaksakan, artinya ibalukeng aga-aga, kecuali dua tempat. Ya. Mekah, ya, Masjidil Haram, kemudian Madinah, Masjid Nabawi. Nah, juga di Masjid Al-Aqsa, ya, Palestina. Iyaro. Iyaro biasa, wettunna biasa riolo, tuli laoki kunjungi iyaro Masjid Darussalam Belawa. Ya, ya. Toh? Itu tidak salah sebenarnya. Tidak salah. Karena memang dulu itu selalu imamnya bagus. Kemudian Anre Gurutta engka koro, ya, Kale Belawa, Anre Gurutta Kiai Haji Abdul Malik. Ya, termasuk pendiri Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang. Jadi, engka barakka koro. Jadi, masemangat talo berkeluarga, ya, marental oto lao. Ya. Tapi itu tidak menjadi sunnah ke sananya. Tapi kalau orang berwisata jalan-jalan, ya, ada semangat beribadah, bisa. Ya, jadi keliling dunia. Jadi, kalau ada masalah hidupta, makkedaki, "Wih, de' paja gaga petunjuk naleka Puangnge." Ah, boleh kita jalan-jalan. Jadi, kalau tidak ada pi jalan keluar nakasih ki Tuhan, kita yang keluar jalan-jalan. Akko lakkuang aga? Iya. Engka tu dua permandiang akko lakkuang, cawe-cawe. Ya, akko ya tama gratis. Ya, mabbali bola pondo'e. Ya, pesantrengnge Salman. Ya. Gununge, weh, alhamdulillah. Makkedaka, Allah, irita pale Allah Puang. Pangkajene ko to menre ko. Nah, jadi, ya. Jadi healing itu. Jadi apapun masalah yang kita hadapi, insya Allah ada jalan keluarnya. Ada, ada. Ya, jadi kita memohon kepada Allah panjang umur, kalaupun ada cobaan, seandainya ada orang yang diuji oleh Allah, berat beban hidupnya, kasina dena nulle perengi. Ada doanya, ya. Ada doanya. Jadi dalam hadis Nabi tadi, ya, dalam Musnad Ahmad, ya, hadis pole ko Nabita dalam Sunan Ahmad, yaitu kalau sudah berat ujian, berat cobaan, kemudian terpaksa ni to melo ri Puang Allah Ta'ala, maddarari ni siladde, maka kalimatnya adalah Allahumma, ya, eh Puang, ya. Ma kanatil hayatu khairan li, narekko iye atutungnge ri lino Puang lebbi madeceng mui ri seseku. Ya, matana ladde ni kasi anunna, paccobana. Berat beban hidupnya. Ya. Makkeda ko makanja mupi atutungnge ri seseku Puang, fa ahyini, tapotomu pamalampe Puang. Ya. Kemudian iza kanatil maut, narekko pale iyaro amateangnge, ya, khairan li, lebbi makanjani ri seseku Puang. Ya, bettuanna apa? Tapamate, Nak. Ya, tapamate, Nak. Nah, itu seandainya ada orang yang diuji lalu kemudian terpaksa iyaro, begitu tidak kuatnya menanggung beban hidup, memohon kepada Allah, itu kalimatnya. Ya. Mintalah umur yang panjang. Ya, dalam hadis Bukhari, ya, makkeda Nabita, "La yatamanna ahadukumul maut," aja lalo gaga ri pallaungetta melo amatengnge ri sesena Puang Allah Ta'ala. Yang dianjurkan itu mohon panjang umur. Tapalamperi umurukku, Puang. Iya. In kana muhsinan, narekko tau madecekki naseng Nabitta, fala'allahu yazdadu, malampe umurutta, natattamba decetta. Ya, wa in kana musian, narekko tau maja sipa pale, ya, dia mengatakan, "Wei Puang, degaga ya guna-gunaku monro ko lino, maja sipa ka, penjahat ka misalnya." Ya, maka tetap diminta kepada Allah, "Palamperi umurukku, Puang." Kenapa? "Fala'allahu yasta'tibu." Supaya malampe umurutta na mega wettu ipake toba. Ya, wettu ipake toba. Ya. Apa ko makkedaki, "Puang, palamperi umurukku," namacuani umurutta, agapi? Kede melo mupa mabbene. Ah, ya. Ah, itu namanya penyemangat hidup, ya. Yaitu namu macua tu umuru, apalagi ko orane, ya. Orane itu tidak ada itu batasnya, batas umurnya, sehingga kecenderungan untuk memiliki pasangan hidup itu selalu ada. Ya, beda ko makkunrai na menopause na naseng dottoro'e, itu sudah tidak cenderung, dena na macinna. Ya, dena namacinna, apa ko orane tette tuli macinna mabbene. Ya, tuli macinna mabbene. Ako makkunrai, biasa naseng wae, manyameng ni sedding urusu aleku, urusu aleku. Ako engka lakkai matu melo siurusu. Ya, meskipun ya, kalau ada yang mau, namu macoa tu makkunrai ko engka melo, itu ya, kan tetap sunnah. Jadi, de itu namakkeda malolo pi umuru'na makkunrai na sunnah ero menikah. Namu macoa umure. Ya. Alhamdulillah, ko engka mupa umuru 50, 60, 70 tahun na engka mupi mallebeneng, oh, itu luar biasa, Pak. Iya, iya. Artinya, isukkuruki, puraki malolo, we, luar biasa. Macoani sibawa mupi situ silampereng umuruki beneta lakkaitta, oh, subhanallah. Itu sudah pernikahan umur emas itu, 50 tahun pernikahan, luar biasa. Artinya, macca tongekki mulowi yasengnge tantangan kehidupan. Makkukue, egana itu kasus-kasus, Pak. Ya, kasus-kasus perceraian. Ya, ko makkedaiki persoalan menikah muda, tappa masigai massarang, memang wajar karena memang, ya, sekarang dilarang untuk nikah dini. Ya, nikah dini. Tapi ada orang yang sudah ada anaknya, bahkan ada cucunya. Ya, namanya masalah hidup. Ya, masalah hidup. Oh, ya, masih pisah. Ya, kita yang sudah puluhan tahun, bahkan 50 tahun ni pernikahatta, makkiapponi, appota engka nanana, bahkan appota makkiapponi, na masih sionro mupi, siallebenengeng 50 tahun, luar biasa itu. Ya, luar biasa. Iya. Ya, jadi ini terkait dengan bulan Zulhijjah, ya, ya, akhir tahun. Memang wajar untuk kita tetap memohon panjang umur kepada Allah, tapi bermuhasabah diri ki. Ya, bermuhasabah diri. Jangan sampai iye nangi hadisna Nabitta makkada, ya, kecenderungan pappujinna tu tauwe macoa to, macoa umuru'na malolo pada-pada, yaitu, ya, tulil hayati wa kasratil mal, panjang umur, kemudian cintanya kepada harta, ya, tetap ada, tapi kita harus muhasabah diri. Ya, bettuanna jangan sampai aktivitas duniawi kita yang tidak atau menghalangi kita mendapatkan manisnya iman hidup di dunia, salat yang khusyuk, hati yang lembut. Ini hati juga ini perlu senantiasa diasah. Iya, supaya iyo, makanya ko malemma ya titta. Ya, itu kalau ada orang yang lembut cara bicaranya, ya, makanja kedo-kedona, itu lahir dari hati yang baik. Dan di akhirat nanti, ada nanti waktunya itu, yauma la yanfa'u malun wala banun. Engka matu sewa wettu, de nakkeguna yero waramparangnge, de to nakkeguna yero wija-wijae. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali yang menghadap kepada Allah dengan hati yang sehat. Ya, jadi kita ini senantiasa itu menjaga hati. Ya, menjaga hati. Ya. Jadi ko engka ero tuli emosi-emosi, banyak-banyak istighfar. Ya, ko macoai umuru'na tauwe na tuli emosi, itu masiga mate. Ya, masiga mate. Ya, karena melo mi ero ilemma-lemmaki ero. Ya. Jadi itu amarah itu bahaya sekali. Makanya dalam Al-Quran surah Ali Imran, salah satu ciri-ciri orang yang beriman itu, ya, disebutkan, ya, disebutkan mampu menahan amarah. Ya, dena pacceccereng. Tapi itu ko tomatoa wajar je ko macai. Apalagi ko anak-anak atau appona naceri, apa mega toni ha pengalaman hidupna. Aja je makkoro na, tenna podona iya biasa masalah-salah, makkutu pegau. Jadi purani naola yaro gagai majai nasedding, napangajari ni. Napangajari ni. Cuma ya, ko mannenna ki tetap ada rem-remnya. Jangan juga gas full. Ya, rem-rem, kada wena biasa to. Tareng ucaritang ko pengalaman apa itu biasa, jago ka riolo, jago ka. Tapi de uberhasil nasaba ajagongekku. Ya, purana biasa mega waramparangku, de tu sedding nasukku kebahagiaanku nasaba waramparang. Biasa tu waktuku malolo na, wae. To? Icarita, icarita. Ternyata alhamdulillah, iyaro waramparangnge pale. Ya. Jadi ada tiga itu ujian hidup, harta, tahta, wanita. Ya, sebagaimana yang disampaikan itu mantan presiden kita, Bapak B.J. Habibie, mengatakan bahwa seandainya kenikmatan mendalami agama ini saya tahu dari dulu, Bahagianya hidupnya katanya. Maga na macoa meni nappa nanikmati yasengnge mabbaca Quran, massikkiri, hidupnya tenang. Ya, iyanaro mede appagguru ko to malolai umuruna aja maega kedona. Wae, ya, biasa tu ko maega kedo ki, wae. Anu, maega lasa, maega lasatta. Maega lasatta. Ya. Ya, jadi itu kita bermuhasabah diri, ibadata, ya. Kemudian kecenderungan terhalang oleh urusan dunia, ya, kita, kemudian hati ini harus dibenahi. Ya, bagaimana kita memiliki hati sehat, ya, yang senantiasa berzikir, ya, senantiasa berzikir kepada Allah. Ya. Jadi, kemudian di bulan ini kan kita, itu panisaro. Ya, jadi kita di bulan Zulhijjah ini memang akhir tahun, kemudian wettu ipapole iyaro rokkona agamata, rokko malimana agama selengengnge. Ya, rokko malimana. Ya, jadi mari kita sempurnakan cara kita beragama, ya, dengan Islam secara kafah. Ya, artinya makanja iyaro ko sukku iyaro bateta, pajokkai agamata. Ya, sebagaimana perintah Allah, "Ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis silmi kafah." Jadi, masuklah dalam agama Islam secara sempurna, secara kafah. Ya. Terutama yang menjadi kewajiban kita sehari semalam, sempajang lima wattutta. Ya, ada yang mencocok-cocokkan bahwa Islam sempurna itu kalau sudah salat lima waktu. Ya. Nasaba iyaro yasengnge Islam naseng, Islam, Isa, Subuh, Lohoro. Kan bahasa Indonesia duhur, lohor. Asar, Maghrib. Jadi iya pa naseng tu narekko napapole sempajang Isana, Subunna, Lorona, Assara'na, Mangaribinna. Ako engka mupa ko tue depa napogau'i, nappai seddi dua tellu, depa na lima wettu, ai sippo mupi asellengenna. Sippo mupi asellengenna. Jamaah Maghrib, sininna tomatoa malebbiki pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah, ya, kita membenahi diri untuk bagaimana Islam secara sempurna. Ya, kemudian ibadah, ya, hati kita, kita benahi. Ya, mudah-mudahan insya Allah, ya, nawerekki Puang Allah Ta'ala umur malampe, naitamai tahun baru Islam nanti, 1445 Hijriah. Ya, 1445, ya, Hijriah. Insya Allah, ya, setengah bulan, kurang lebih setengah bulan ke depan lagi. Ya. Mana sedih kau kena tau, Bang? Jadi apa? Ya. Kemudian selanjutnya, yang paling tahu diri kita itu, kekurangan dan kelebihan kita adalah diri kita sendiri. Ya. Ya, memang sih, ya, orang lain perlu untuk memberikan saran kepada kita. Apa maderri engka tassalatta dini seddingi. Ya, akko maccammikki, iya pa naita iyaro makkeda, "Alla, de naseimbang pale caraku massedo di cermin." Tapi terkait dengan nanti di akhirat, ya, itu yang tahu diri kita itu sekarang adalah kita sendiri. Jadi, mari kita mendalami muhasabah diri kita untuk betul-betul iparessa aleta. Ya. Bagaimana ketaatan kita kepada Allah, kemudian atassalang iyarega dosa engkai mupa biasa ipogau. Ya, ini yang perlu kita gali untuk memohon ampun kepada Allah. Ya, karena di akhir nanti, makkeda Puang Allah Ta'ala dalam surah, ya, Al-Qiyamah ayat 15, ya, "Balil insanu ala nafsihi basirah." Ya, ayat sebelumnya, "Yunabba'ul insanu yauma idzin ma qaddama wa akhara." Jadi, ri srimunrinna Puang Allah Ta'ala matu tu, ya, semua akan diberitakan. Diberitakan, disampaikan, ya, bahkan dalam catatan, buku catatan amal kita dicatat. Ma qaddama wa akhar, apa-apa yang sudah kita kerjakan. Ya, dan apa-apa yang sudah kita lalaikan, taccata mana koro. Ya, sininna iyaro pura ipogau, ya, pura iamalkan, dicatat. Kemudian yang kita lalaikan. Jadi, manessa matu ri esso ri monri tu makkeda, "Wih, engka pale sempajakku ye de upogaui." Ya, tercatat semua. Jadi, itu rahasianya kenapa kita dianjurkan banyak-banyak salat sunnah. Iya. Salat sunnah qabliyah, ba'diyah, mutlak. Ini yang mutlak ini tidak ada waktunya. Atau qabliyah, ba'diyah itu makkeda engka mo wettu, melo tama wettu, yarega puraki sempajang, sempajang lima wettu, sempajang parellu, qabliyah, ba'diyah. Salat mutlak kapan saja. Kapan saja. Pangulutta Bilal, Bilal bin Rabah, ya, alaihi salam, pattetena Nabitta, itu dikatakan oleh Nabi bahwa depa namate, ya, nawangkalingani sandalana sappa ko lalenna suruga. Ya, amalannya adalah selalu berwudu. Nah, ini juga wudu ini mengontrol sebenarnya amalan kita. Ya, ko engka tau simata majjenne, simata majjenne, ya, naseddingi batal jennena majjenne si. Nah, iyantu yaseng jenne telluka. Nabatal majjenne si. Degaga yaseng jenne telluka, namu jampa, namu teme, namu mettu. Detu nabatal, degaga. Karena yang membatalkan wudu itu pertama, sesuatu yang keluar dari kubul dan dubur. Nah, ini sesuatu yang keluar dari kubul dan dubur, iyaro dua kandala pota. Katu dua kandala pota tu. Nah, jadi sesuatu yang keluar, yang cair, temeki yang padat, jambangi tauwe, gas, mettu, batal. Hilang akal, tinroi, kemudian pingsan, mabuk. Pingsan mabuk. Ya, hilang akal, itu batal wudu. Kecuali dalam posisi tudaki, tudaki, ko misalnya majjumai tauwe na sempaki matinro, tapi ko tudang mua tauwe sudah massulekka, itu dianggap tidak batal. Iyami narekko tudang salai, na matinro tudang, tudang sala modele, batal jenne. Tapi ko massulekka mui, rapo mua sulekkana, deto gaga sadda yang kalinga, deto gaga bau, berarti deto na batal, hilang akal. Yang kedua, yang ketiga, menyentuh lawan jenis. Sigesse oleh orane makkunrai yang bukan muhrim. Ya, bukan muhrim. Esengnge bukan muhrim yang bisa dinikahi. Ya, yang bisa dinikahi. Apa ku misalnya anakta, toh, anakta, orane makkunrai, itu kan tidak batal. Anak, cucu, atau neneta, hah? Komuni itu batal. Batal. Beneta lagi, beneta. Dalam paham pendapat Imam Syafi'i, tettai batal. Nah, jadi ya, tengerangi. Ya, dalam pendapat Imam Syafi'i bahwa suami istri itu kalau bersentuhan, batal. Maka deki, itu kan sudah muhrim. Muhrim disebabkan karena menikah. Ya, sementara pengertian bukan muhrim yang bisa dinikahi. Jadi istri kan dinikahi, berarti bukan muhrim dalam satu pendapat. Tapi pendapat yang lain ada yang tidak membatalkan. Wanita siapa saja, yang penting dena nafsu, dena nafsu. Nah, itu kalau ini yang dikaji, panjang persoalan, sehingga kita butuh berpedoman pada satu mazhab. Ya, seddi pendapat to panrita, makkeda, oh, Imam Syafi'i accueri, suami istri batal. Iyami ko anakta, appota, neneta lo yase, ko lo banrenni. Ya, lo banrenni sapiseng, ha? Sapiseng yarega menitu. Batal ni, batal ni jenne. Itu batal. Ya, kemudian menyentuh kemaluan dengan telapak tangan. Ya, menyentuh apa telapak tangan manessa ye yolo he. Ye munri de to. Di makkakkang ammaki, na ye mua ipake makkakkang e. De to tu na batal ko makkakkang. Menyentuh kemaluan. Kemaluan sendiri, kemaluan orang lain. Ya, siapa tahu engka appota ibissai dengan telapak tangan. Ibissai appota oroane atau appota oroane, makkunrai, jadi oroane batal. Jadi anutta sendiri batal, apalagi ko anunna tauwe. Jadi itu batal. Jadi degaga sejenne telluka selama dia melewati penyebabnya ini. Tapi yang dimaksud jenne telluka, ko batal jenne na majjenne si. Kemudian ko pura majjenne, Pangulutta Bilal, massempajang sunnah. Ini tidak ada waktu tertentu. Salat mutlak. Termasuk subuh, puraki massempajang subuh, kan degaga sempajang sunnah monrina subuh e. Tapi kalau dia masuk mutlak, apakah karena poleki saliweng napatama si pemeng, mancaji tahiyatul masjid, poleki majjenne napatama ki pemeng, yarega sempajang sunnah jenne. Mutlak kapan saja. Iyanaro wedding teppang iyanangnge catatang sempajang parelluta, engka catatan makkeda engka sempajang parelluta icakka. Iyanaro sempajang sunnae mancaji patteppo. Ya. Ya, kemudian yang menjadi saksi adalah diri kita sendiri. Balil insanu ala nafsihi basirah. Yang paling tahu diri kita adalah kita. Ya, makanya, "Man amila salihan fali nafsi," makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi papole deceng, amal saleh, fali nafsi, untuk dirinya sendiri. Jadi, dikembalikan kepada kita. Ya, "Wa man asa'a fa 'alaiha," nigi-nigi pogau gau salah, gau maja, dosa, fali nafsi, untuk dirinya sendiri. Ya, artinya kita yang tahu. Deceng jana tagaga idi misseng. Kemudian makkedai Nabitta fali nafsihi, untuk diri sendiri, iyaro ko makkedai idi punna, kan wajar kita jaga nasaba idi punna. Ya, jadi itu amala'ta ko ipogau'i idi punna, berarti harus dijaga nasaba idi punna. Ya, dijaga. Nah, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi ini sudah apa aja, tapi ini dipodomani, Pak Jidi. Iyana salawat e podomani. Tamani. Tamani wettu. Ya. Ko megani manu. Megani tanra-tanra wita. Tanda sudah masuk waktu itu. Ya, jadi mudah-mudahan waktu maghrib isya yang kita manfaatkan untuk pengajian ini adalah, ya, waktu yang insya Allah diberkahi Allah untuk kita. Ya, mudah-mudahan bermanfaat apa yang menjadi materi pada pengajian ini. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Ya, wabillahi taufik wad da'wah wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.